Horlama operasyonlarının büyük bölümü genel anestezi altında yapılmaktadır. Dolayısıyla hasta bu ameliyatlar sırasında uyur vaziyette olduğu için ameliyat sırasında bir ağrı hissetmesi mümkün değildir. Ancak ameliyattan sonra yapılan ameliyatın büyüklüğüne bağlı olarak hastalar 1-2 saatten birkaç güne kadar, hatta bir hafta 10 güne kadar uzan sürelerle ağrı hissedebilirler. Horlama için uygulanan ameliyatların bir bölümü ise lokal anestezi ile uygulanır ve bunlar genel olarak son derece konforlu ameliyatlardır. Hastanın burnuna veya boğaz bölgesine lokal anestezi uygulandıktan sonra hasta bu işlemler sırasında hiçbir ağrı hissetmez. Hastanın ağrı hissettiği hemen hemen tek dönem lokal anestezinin uygulanması esnasında iğnenin ufak tefek giriş ağrısıdır. Bundan sonra hastalar hiçbir ağrı hissetmeden bu işlemler gerçekleştirilebilir.